Ухтаын выльмӧдӧны новомученикъяслысь храм. Псковысь серпасалысьяс босьтчисны мичмӧдысь стенъяс. Киподтуя йӧз дасьтісны нин уджалан могысь ставсӧ и заводитісны серпасавны ӧбразъяс. Ухтаса храмлӧн едждӧдӧм стенъясын вежаяслӧн ӧбразъяс. Псковса мастеръяс заводитісны уджавны сигӧръяс улын. Сувтӧдісны каянінъяс, дасьтісны материал и вочасӧн заводитӧны серпасавны. Ӧбразъяс серпасалысь Александр Кетросан уджаліс нин 19 храмын и зіля уджалӧ кисточканас. Тшӧтш тадзи гижавлісны Византия империя кадӧ вичкояс. Притворсянь вуджасны приделӧ, мый сиӧма Николай сарлы, а сэсся храмлӧн шӧр юкӧнӧ да алтарӧ. Мастер юксис, мый лоас вичко шӧрын. Храм освящён в честь мучеников Коми, святых Коми. Храмыс вежӧдӧма Комиын вежаяслы. Медшӧр композицияыс лоас Господьлӧн страстьяс серти, лоас Евангелие кытш. Ставсӧ тайӧс казьтылӧны Ыджыд пос дырйи. Нӧшта воӧмаяс водзын лоӧны Христослӧн олӧмысь серпасъяс, а улӧ тшупӧдас Коми мулӧн исповедникъяс. Но тані эм сьӧкыдлун. Мукӧд вежаяс йылысь эм зэв этша юӧр, абу эськӧ портретъяс. Та вӧсна найӧс серпасавны медся сьӧкыд. Но тайӧ уджӧ кӧсйӧны босьтчыны медводз. Ставнас уджъяс вылӧ мунас 18,5 тӧлысь. А та кадӧ храмлӧн ӧдзӧсъяс лоӧны восьсаӧсь йӧзлы. Сейчас они тоже работают, службы проходят. Тут будут леса стоять таким образом, что люди могут проходить. Ӧні найӧ тшӧтш уджалӧны, службаяс мунӧны, каянінъяс сувтӧдӧм, сідзи мед йӧз вермисны ветлыны. Дерт, лоӧны неыджыд сьӧкыдлунъяс, но ковмас терпитыштны, лоӧ мича храм. Новомученик да исповедникъяслӧн храм Ухтаын ӧти, мый стрӧитӧма да вежӧдӧма каноническӧй правилӧяс серти. Сэтчӧ вермас волыны матӧ 1500 морт. Воӧны быд лун и ыджыд гажъяс дырйи. А регыд нин эскысьясӧс нимкодьӧдасны выль ӧбразъяс.